Hawwiddean un schön, dass du widder da satst zum Mitleere bei de Schatten. Ja, wo mer jetzt gestorben sin, hat natürlich der eene den annern Hauptmann von uns gekillt. Un des is natürlich jetzt, glaab ich, koaner von dene, wo ich noch brauch. Aber mer brauchen nur zwo Leibwächter von dem annern. Dann hammer do aa jeden. Dann hammer jeden Leibwächter von dem. Ich weiß aa net, dass die alle immer do sin. Des versteh ich aber net. Ich habe diese Scheide, aber keinen Dolch. Ist doch komisch, oder? Klar, ein echtes Wunder. Nein, ich meine. Mist. Muss ich aber leider töten. Tut mir echt leid. Einen Dolch verloren. Oder eine Scheide gefunden. Hallo? Bist du falsch? Bist du irgendwie... Ich bin ein guter Schütze. Nein, ein großartiger Schütze. Du kannst fliehen, du kannst dich verbergen. Doch meine Bolzen werden dich finden. Also legen wir los. Oh, dann nochmal. Schieß nicht auf mich! Weg mit dir. Weil die kann ich net rekrutieren. Oh, eine Waffe. Ihnen fehlt die Anmut und Genauigkeit der Elben. Trotzdem schießen sie beharrlich ihre Pfeile auf uns. Das stört mich nicht, solange sie nicht treffen. Treffen doch fast die ganze Zeit. Was is falsch mit dir? So. So, der interessiert mich nicht, gar net. Graug, Alter. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Vier, fünf. Fünf, ja, okay. Mir is grad aufgefallen, ich muss mein Headset anstecken, weil es schon fast leer is. Jetzt hab ich dann ein Problem, wenn ich auf einmal nix mehr hör. Und dann is kacke. So, jetzt halt. So, so, so. Wo muss ich hin? Wo muss ich hin, Leute? Macht man das kurz. Ich hoff mal, dass da nicht wieder irgendwas Neues kommt. Hey, kann ich jetzt nimmer das Ding machen? Oder is es jetzt woanders? Oh, das is gut, weil dieser unbekannte Hauptmann, das is was. Oh, das is der. Das is der, den wo mer brauchen. Das is ein Leibwächter. Braucht man unbedingt. Ich hoff, dass das nicht ein Hauer is. Trottel! Fangt ihn! Ich hasse, seinen Rücken zu sehen! Fang mich doch! Oh Mann, und das is e Ding. Hi. Der hat a geile Waffen eigentlich. Also soll ich den killen? Ich weiß nicht, soll ich den killen? Killen mer. Schauen, ob irgendwas Cooles gibt. Ah, sag ich doch. Geilo. Für den Ring, das is mega gut. Schließen. Rune des Himmels. Oh, geil. So, erstmal. Halt, das war die falsche. Da müssen wir her. Ah, okay, so kann ich das also. Aha. Ich kann einmal so drücken oder einmal so. Schon ein bisschen umständlich eigentlich, aber wurscht. Ich weiß nicht, für was ich die Macht überhaupt brauche, also ja. Nach der Entdeckung eines Hauptmanns werden 10 Sekunden. Ja, schauen wir mal. Zehre einen Wurm auf. Mega geile Rune. Ich muss mal kurz zur Armee, ich möcht mal mehr Armee machen. Dann machen wir mal mit der. Ich denk, der kennt man. Lustig. Was für ein wollt ich da? Der Kerl hat eigentlich killt. Eigentlich. Jetzt haben wir nämlich Stufe und ich kann nicht raus da. So, Orlok, also gehört Orlok dazu. Meiner Meinung nach. Stufe 116 ist das. Aber dieser Ding ist, den kann ich nicht benutzen, weil mir der nicht gehört. Aber da. Der hat bloß einen Renown. Feeling. Morzu. Hä? Wir kennen jetzt alle bis auf zwei. Alter, der eine gehört eigentlich killt. Der gehört so killt eigentlich, der hat eine legendäre Waffe. Bin mal gespannt. Schauen wir mal, oder? Wir sind das da direkt davor. Massaker, wenn du in den Wellen von Feinden tötest. Macht man das? Drum ist sogar noch ein Ding. Ja, was das is. Númenor war eine Insel im Scheidemeer im Westen, das größte Reich der Menschen, bevor es in den Wellen versank. Wenige überlebten die Katastrophe, vor allem Siedler, die sich ins heutige Mittelerde aufmachten. Wir Gondoraner ließen uns oft von dem inspirieren, was wir über Númenor wissen. Viele junge Soldaten kamen, um diesen Helm zu berühren, und träumten von den großen Schlachten in fernen Ländern, die sein Besitzer erlebt haben muss. Wahrscheinlich war's einfach ein neuer Helm, der wo nie eingesetzt worden is. Machen wir das. Und dann machen wir das andere. Númenóre Schlacht. Ordentliche Arbeit angesichts des verfügbaren Materials. Muss ich killen. Mehr Respekt hast du einem anderen Handwerker noch nie erwiesen. Hallo? Quetsche dich! Na, was los? Ey, du was Geiles kriegen, der Legendaries. Da, der legendäre. Der hielt sich wohl für einen Waldläufer. Oder einen Fährtensucher. Mordors Gegenstück. Nimm deine Lehrjahre und ersetze sie durch grausame List. Jetzt bin ich mal gespannt, was die Waffen bringen. Der Bogen. Hab ich da schon was? Ich glaub nicht, gell? Ich hab jetzt vier verschiedene Sets. Bogen der Bestien. Rekrutiere einen Ork des wilden Stamms. Verringt die aktuellen Reittierrufen um 7%, Alter. 32 Chance, dass ein Kopftreffer Gegner einfriert. Ui, da. Ja, geil. Im Moment is bloß so Set-Teile oder was. Das is eigentlich bloß so Grinding irgendwie. Das is einfach bloß schon so ein Diablo 3 oder so. Wo du einfach bloß die ganze grindest, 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 dass du irgendwie. Na, was is das? Schatzsuche, das brauch ich nicht. Drachenreiter, erhalte Begabung, einen gebrochenen Drachen zu beherrschen und auf ihm zu reiten. Ja! Das möcht ich. So, der jetzt da hin, wo hin wollt. Ach, das war der, oder was? Trottel. Sie hat sich einfach uns ausgeliefert. Also selber schuld, ne? Aber ich find das cool, dass du jetzt einfach so überfallen werden kannst vor dem Ding von so einem Hauptmann. Das hört sich nicht gut an. Seht, der Waldläufer! Tötet sie auf! Noch ein paar mehr davon und du Bin doch schon weg. Eigentlich darf da keiner mehr rumlaufen, also fast keiner. Wenn er auf unserer Seite is. Hinterhalt. Wieder ein Hinterhalt. Ein Häuptling zu besiegen, Defekt, Schildträger. Nee, gar nicht besiegen. Du da! Da bist du! Ich suche dich überall! Nun verteile ich dich überall! Für den hellen Herrscher! Oida, der is instant. Du bist auf falscher Seite. Gott sei Dank bin ich schon Level 18. Ich diene. Ich gehorche. Caragor ausbeläärscht. Die Festung wurde geschwächt. Das Bezwingen des Häuptlings hat Folgen. Deaktiviert Schildträger. Hab ich doch sowieso net drinnen. Was geht ab? So. Der is ja bloß blöd, der Typ. Okay, das braucht ma überhaupt net, das Ding. Schauen ma jetzt mal, wo kenne ma denn schnell reisen? Kenne ma da eigentlich? Da ganz hinten is e Hildi, du willst mich doch verarschen, oder? Gehn ma kurz da um, 3 Meter. Schnellreise, weil was anderes haben ma net. Und dann kenne ma nimmer die Tildin holen, bevor ma das net gemacht haben. Das sagt sie immer, wenn jemand anderes die Arbeit tun soll. So. Dann tät ich mal sagen, wir machen erstmal das. Gehn ma von der Seit rein. Ich wette auf die Kriegstreiber. Ja, da geht's auf, ja. Da geht's hinauf, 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 hinauf. Schauen wir mal, was das ist. Ich sprach einmal mit ihm über die Schönheit Nurns, die Pracht seiner Hügel und Wälder. Er schien zu schaudern. Sauron sah die Welt als Chaos und Makel, die er berichtigen würde. Seine Ringe waren perfekt. Der einzige Makel Nurns sind die Orks. Das ist jetzt halt, ich verstehe nicht. Saurons Vorstellung von Vollkommenheit ist abscheulich. Mal schon wieder Ding. Oh, jetzt sind sie bloß noch Stufe 83. Ja, das ist natürlich cool. Dann tät ich erstmal, ja, haben wir erstmal das und dann machen wir die Erinnerung vom Celebrimbor. Unsere Hauptmänner wissen mehr als wir. Na echt, die Hauptmänner wissen mehr als wie die normalen Fußsoldaten. Hätt ich net gedacht, dass das so ist. Dieses Ruder stammt von einem Langschiff, das in der Bucht von Belfalas angespült wurde. Es ging sicher durch viele Korsarenhände, bevor es seinen Weg ins Landesinnere fand, wo ich es vor Jahren auf dem Wagen eines Händlers erspähte. Wieso weiß die das, bitte? Sag's mal. Waren es die schwieligen Hände eines... Wie kann die das wissen, wenn die erstens so jung ist, zweitens die ganze Zeit bloß in dem Ding drin hockt und net einigeh kann nach Mordor? Ohne sein Boot und so weit weg vom Meer? Es erinnert daran, dass Mittelerde auch über die Grenzen Mordors hinausgeht. So, Erinnerung. Nutzt die Stärke des Grauen, um die Ghoul-Plage zu eliminieren. Starten. Schauen wir mal. Schauen wir mal, schauen wir mal, schauen wir mal, was wir da machen sollen. Bellas. Die Orks achten. Oh, das ist der garstige Graug, oder? Stammen sie von einem Graug, einem Häuptling oder einem Ring? Doch in Mordor macht Stärke einen Ork zu einem verlockenden Ziel. Soll ich das so einsetzen? Na, sag das halt. What the fuck, Alter? Ich bin voll vergiftet. Ja, das war klar, dass das net so hiehaut, aber is wurscht. Hauptsach mir haben die Dinger gekriegt. Wichtiger als bloße Kraft ist die Fähigkeit, sie zu führen. Selbst wenn es nicht die eigene ist. Vergiften. Der schlägt mehr Feinde in die Flucht. Lässt umstehende Feinde panisch davonlaufen. Okay. Gehst du, wenn du schleichst? Oh Gott. Lass eine Feuerschicht und sorge dafür, dass Spinnen die Gegend überlaufen. Oh. Explodierender Pfeil. Oh, das war eigentlich ganz geil. Lass eine Feuerschicht und sorge. Ja, ich weiß net, der Moment is, dass es einfach explodiert, weil das is was Wichtiges. Würd ich jetzt schon mal sagen. So. Jetzt haben wir alles gemacht, was wir machen können. Jetzt machen wir nur den anderen Hauptmann. Hast du das gehört? Stell dich! Ich weiß nicht, warum wir mal so ganz Festung noch reingelaufen in die, ich glaub sogar in die. Sie brüsten sich damit, Bestien zu zähmen. Ihre Bestien werden uns nicht von der Feste fernhalten. Lock den Häuptling hervor, indem du Wellen von Feinden tötest. Starten. Starten, starten, starten. Der Häuptling vertraut auf seinen Alarm. Wenn du ihn erklingen lässt, vertrauen wir darauf, dass er in sein Verderben läuft. Die Feinde bist erreicht. Werdet jetzt nicht faul! Wir sind noch nicht einmal da! Das wirst du spüren! Ah, der Charakter. Ernsthaft, was machst du mit den Karten? Aber das ist noch besser. Was ist eine Prügelei ohne Chaos? Nicht? Ah, jetzt mach ich nimmer. Halt still! Schöner Treffer! Jetzt! Du bist gut! ganze Gefolgschaft ist unterwegs. Dann nemmen mer's halt glei so. Ich bin auserwählt. Für den hellen Herrscher kämpfe ich. Rettet sich von uns. Alter, jetzt hab ich's fast gehabt. Der helle Herrscher entsendet Grüße. Hier kommt dein Ende. All dieses Chaos. Es gefällt mir. Und dich zu zerstückeln, wird mich noch fröhlicher machen. So. Hi. Schön, dass du aa zu uns gehörst. Und da, was immer du verlangst. Gehört uns dann aa noch glei. Kann Talions-Stufe nicht übersteigen. Ja, ich weiß. Ja. Leichtes Ziel. Was hab ich für Fernangriffe? Also Fernkämpfer und Doktor Einrichtung, sehr schön. Schwäche. Interessant. Die Frage is mir grad, soll ma den jetzt noch holen oder net? Da is es. Dann zum Sagen, jetzt nehmen wir uns kurz das Ding. Gondors Wurzeln sind echt, denn unser Reich ist eng mit dem Weißen Baum verbunden, unserem wichtigsten Symbol und unserer größten Inspiration. Hey, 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 die mit einem Baum, Alter. Der weiße Baum. Ein Symbol Gondors. Deine Nation wird bald mehr als Symbole brauchen, um sie anzuspornen. Okay. König braucht ma. Der is auf dem Weg, wie nebenbei grad. Wir Gondoraner sind ein Seefahrervolk, auch wenn unsere Schiffe meist Küstengewässer und Flüsse befahren und nur selten das offene Meer. Das war aber nicht immer so. Unsere Vorfahren, die Númenorer und ihre elbischen Verbündeten, segelten in Schiffen wie diesem in fremde Länder. Seefahrer behaupten sogar, man könne so weit hinaussegeln, dass man nirgendwo mehr Land erblickt. Kaum vorstellbar. Was das du überhaupt dafür warst, das ist kaum vorstellbar. Sollen wir uns noch das andere? Sind die Elben wirklich in Schiffen wie diesen gesegelt? Im ersten Zeitalter gehörte dies zu den einfachsten Schiffen unserer Flotte. Ich rieche etwas. Ja, dein Anus riechst du. Ich glaube, da hat sich etwas bewegt. So, jetzt müssen wir alle haben. Mein erster Ausbilder sagte immer: „Vertraue auf dein Training, nicht auf deine Rüstung.“ Selbst eine präzise gearbeitete Rüstung kann einem harten Schlag nachgeben, Doch ein geschickter Krieger weicht aus, sodass der Schlag ihn gar nicht erst trifft. Nun trifft es Minas Ithil. Ja, hat schon. Ist schon vorbei, gute Frau. Dies sollte eine Zeremonienrüstung sein, doch sie scheint stabil genug. Ganz recht. Gondor hat zurzeit wenig Anlass zu Feierlichkeiten. Passt auf! Hier schleicht der Tag um! Ich will auch einen zünftigen Kampf haben. Hast du das gehört? Er ist noch hier. Wo ist denn? Da ist. Friss Stahl! Was war das? Bleibt wachsam. Es könnte zurückkommen. Da oben! Der Tag ist verwundet! Erledige ihn! Ja, was sind das für Riesenfestungen, ey? Ohne dass die Orks es überhaupt bauen können. So dumm wie die sind. Lieg. Und jetzt? So. Was haben wir denn da? Was ist das? Schatten aufsetzen. Ah ja, stimmt. Schatten aufsetzen funktioniert bei nicht gebraucht. Was ist das? Oh, ja, das ist ja mal geil. Gut. Gut, gut, gut. Gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habidere.